Ia angni gitalgipa machine, iko unboxing ka·emna na·simangna on·enga. Ian Akari company-ni ong·a. Watt-de 710 watt ong·a. Dakemna iko da·o bikotemna mesokgen. Ia kai. Iko offline-sa ra·a ne. Dokanikosa offline. Ia. Dakemna ia ge·sa blade man·sapa free. Iasan nanggen. Iko maidake jakkalna nanga, niangna man·gen. Ian blade-ko tekode maidake tekna gita nanga. Iako nikenga, ia donga. Ian lock ong·a. Iko nike tekna gita nanggen. Songko saobarang ra·a ong·ode. Nike, iko jakkalna gita nanga. Ia nike. Nike lock-ko. Ian lock ong·aijok. Ian lock ong·aijok. Dakemna ian adjust ong·a, ta·raka aro ka·sinitaniko. Blade-ko ta·ra gita aro ka·sinitaniko. Baita-ona man·a, 5-ona man·a, 5. Iachi 1-ona. Ia speed control ong·a. Dakemna ia. Iade gittamona donga. Sao ia 0-o dona ong·ode, ia blade sida ong·emna nigiaken, indiba ianona 1-ona dona ong·ode on·tisa blade nike gitchingemna daken, indiba ia gittamkode on·tisa rato moemna ta·rakemna ra·sona gita man·gen. Iko rate na·songna mesokanggen. Da·ode anga blade tekanirang aro iarangko maike jakkalna aro mesoka aro ia kai. Ian switch, dakemna ian lock ong·a. Iako step-emna skang iako lock ong·ode ia continue ong·e donggen. Neng·takgija. Dakemna iko lock-ko unlock ka·nade iko step-na nanggen. An·ching niangna. Ian da·on rate nina man·enga gitalniko. Iako ia 0-o donata ong·ode machine-ni blade iako nibo. Speed-ko agre danggen. Indiba iako 1-na ong·chengmatode. Iako gittamona dontenna. Ia sida ong·ja, nike daka gnang. Dontenna, ia gittamo donenga. Memang speed brake-ba.